Nyob zoo na, hnub no peb tus nyab no twb tsis tau ua li cas li os, tus txiv twb tsis tau cem tsis tau ntaus no, nws xav nyob los nyob, xav mus ua los mus, xav noj los noj, xav ua los ua na. Tus nyab no twb tsis tau cem nws li na, tab sis hais tias no tus dab laug niam tsis hlub nws no, nws muaj ib qho me nyuam es muab nws tus me nyuam ntaus lawm xwb no ces tias niam tsis nrhiav tshuaj rau no xwb ces no nws cia li tsis kam yuav tus dab laug li xwb na. Tab sis mas qhov tseeb tiag ces yog nim no nws mus tham Hmoob Meskas ces nws fav siab rau Hmoob Meskas lawm na. Es yog tias leej twg ho tau los pom lawm no ces txhob cia cia nej cov poj niam tham Hmoob Meskas thiab tsa ib pliag ces fav siab li no na yom. Ces yus hais tsis tau yus tus poj niam rov los nrog yus nyob, me me quav xwb los lawv cia li hais tias lawv tsis rov qab los nrog yus nyob lawm, los nrog yus nyob ces tuag lawm xwb no ces yog ib qho kev tu tu siab na yom. Es hnub no ces nws sau nra na, sib nrauj tag lawm ces sau nra ces ob tug ntxhais nrog nws mus na, ces tseg ob tug tub rau leej txiv os. Es tu tu siab kawg nkaus na. Es nej sawv daws ho los caum caum saib lawv cov neej lawm yav tom ntej thiab os, ua tsaug ntau os.